Good morning. Good morning. Good morning. Good morning to you. Good morning. Good morning. Good morning to you. Good morning, kids. Good morning, everybody. Good morning. How are you today? ¿Cómo estás? How are you today? Are you happy? Are you sad? Are you angry? Are you scared? How are you today? I am happy. I am good. Muy bien, chicos, vamos a empezar nuestra clase y en estas clases estamos viendo acerca de los animales. ¿Recuerdas algunos animales que hemos estado estudiando? Very good, muy bien. Hoy vamos a seguir estudiando los animales de la granja. Vamos a recordar cómo se decía granja en inglés. Se dice farm. ¿Cómo se dice? Farm. Farm. ¿Y animales? ¿Cómo se dirá animales? Animals. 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 Very good. Farm animals. Así que vamos a ver acerca de los animales de la granja. ¿Estás listo para escuchar nuestra canción? Vamos a escucharla. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. What does a cow say? Meow. Oink. Moo. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. What does a horse say? Woof woof. Moo. Neigh. With a neigh-neigh here and a neigh-neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh-neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. What does a pig say? Quack? Tweet, tweet. Oink. With an oink, oink here and an oink, oink there. Here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a sheep, E-I-E-I-O. What does a sheep say? Cluck, cluck. Oink. Ba. With a ba-ba here and a ba-ba there. Here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck, E-I-E-I-O. What does a duck say? Meow? Moo? Quack, quack. With a quack, quack here and a quack, quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a rooster, E-I-E-I-O. What does a rooster say? Ribbit? Meow? Cock-a-doodle-doo? With a cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doodle-doodle-doodle-doodle-doo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Muy bien, chicos, acabamos de cantar nuestra canción acerca de los animales de la granja, Farm Animals.
Y vamos a recordar un poco los animales que ya hemos visto, animales de la granja. ¿Ok? Y para eso lo vamos a hacer mediante un juego. ¿Quieren jugar? Do you want to play? ¿Quieren jugar? Sí, obvio que sí quieren jugar. Muy bien, aquí tengo, a ver, mejor voy a poner solamente el sonido, ¿ok? Aquí tengo algunos sonidos que hacen los animales que ya hemos visto. Así que yo voy a poner el sonido y tú vas a reconocer qué animal es el que está haciendo el sonido, ¿ok? Por ejemplo, ¿qué pasa si el sonido dice, ¡wuf! ¡Wow, wow, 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 wow! ¿Qué animal será? What animal is it? Este no es un farm animal, es un pet, una mascota. ¿Qué pet será? Wow, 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 wow. Woof, woof, woof. It's a dog. Very good. Hoy vamos a ver algunos animales de la granja que ya hemos estudiado, ¿ok? A ver, este fue el primero que estudiamos. Así que vamos a escuchar y vamos a ver si adivinamos qué animal es. Ahí va. What animal is it? ¿Qué animal es? What animal is it? It is a big animal or a small animal? Big animal or small animal? ¿Es un animal grande o un animal pequeñito? It's a big animal or small animal? It's a small animal. Es un animal pequeñito. ¿Qué animal será? It's a chick. Very good. It's a chick. Es un pollito. It's a chick. Muy bien. ¿Qué sonido hace entonces el chick? That's a chick. Chick. Very good. ¿Cómo se llama? Chick. ¿Cómo se llama? Chick. What animal is it? Chick. Very good. Vamos a ver el segundo, a ver si puedes adivinarlo, ¿ok? Recuerda que este juego tiene que ser en inglés. Si lo sabes en castellano o en español, tienes que acordarte cómo se decía en inglés, ¿ok? Pollito, entonces será chick. Vamos a ver otro animal que hemos visto. A ver, escucha con atención. ¿Qué animal fue ese? ¿Qué animal hizo ese ruido? Ah, what animal is it? Wow. What animal is it? It's what animal is it? ¿Qué animal es? It's a cow. Very good. It's a cow. It's a cow. Is it a big animal or small animal? Big animal or small animal? It's a big animal. Cow. Repite conmigo. Cow. Cow. ¿Y qué sonido hacía? Vamos a escuchar una vez más qué sonido hace este animal. That's the cow. ¿Cómo se llama? Cow. Es la vaca. Cow. Very good. Y hoy vamos a ver un animal nuevo, un animal que no hemos visto todavía. ¿Quieres saber qué animal es? Es otro animal que vive en la granja, the farm. Vamos a escuchar para ver si adivinan qué animal es. Ahí va, escucha con atención. What animal is it? ¿Qué animal es? Escucha. ¿Ya adivinaste cuál es? What animal is it? Well, it's a duck. Es un pato. It's a duck. Repite conmigo. Duck.
Duck. Duck. Very good. It's a duck. Very good. A duck. Now te voy a pedir que abras tu libro, open your book, y vamos a hablar acerca de este hermoso, mira qué bonito, duck tenemos en esta página. Página 75, 75. This, it's a duck. Este es un pato. This is a duck. Is it a big animal or a small animal? It's a small animal. Look at this animal. Mira, es muy bonito. This is a duck. Muy bien. Así que vas a hacer esta hojita ahí en tu libro. ¿Y qué vas a hacer? Bueno, las plumas de algunos patitos son de este color. ¿Qué color es este? What animal is it? What color is this? What color is this? It's white. Blanco. It's white. Repite conmigo. White. White. This is like yellow or orange. Yellow, orange. Sus patitas son amarillo y tienen algo de naranja. Yellow and orange. Entonces, ¿qué vas a hacer aquí? Number 1, write your name. My name is Angela. Number 2, pega papelitos de color blanco, white, on the duck. Y también practica cuál es el sonido que hace el pato. Algo así, ¿cierto? Vamos a escucharlo una vez más. Duck, ¿ok? Duck. ¿Y dónde vivirán los patos? ¿Alguien sabe dónde viven los patos? Vamos a ver este video para recordar dónde viven los patos. Vamos a ver aquí algunos patos, ¿ok? Vamos a ver cómo nadan y cómo viven juntos. ¿Puedes contar cuántos patos hay? Muy bien. ¿Cómo se llaman estos animales? Ducks. Ducks. Patos. Duck. Very good. Muy bien. Vamos a hacer ahora memoria y acordarnos también, vamos a acordarnos de otros animales que ya hemos estudiado, como hemos repasado hace un momento, animales de la granja, farm animals. ¿Y cómo lo vamos a hacer? Mediante un juego. ¿Qué vamos a hacer aquí? Vamos a adivinar qué animal es el que estamos viendo aquí. ¿Ok? ¿Estás listo para adivinar? A ver si te acuerdas, ¿ok? Vamos a ver. Maple Leaf Learning. What is it? What is it? I don't know. What is it? What is it? Hey, let's go. What is it? What is it? Please show me. Are you ready? 1, 2, 3. It's a sheep. It's a sheep. Es una oveja. It's a sheep. ¿Adivinaron? Vamos a ver el que sigue. Great. What is it? What is it? I don't know. What is it? What is it? Hey, let's go. What is it? What is it? Please show me. Are you ready? ¿Adivinaron cuál es? ¿Adivinaron ese animal? Ustedes saben qué animal es, ¿ah? En inglés, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llamaba este animal? A ver. 1, 2, 3. It's a cow. It's a cow. Moo. It's a cow. Muy bien, se adivinaron. Very good. Moo! What is it? What is it? I don't know. What is it? What is it? Hey, let's go. What is it? What is it? Please show me. Are you ready? 1, 2, 3. It's a pig. Good job. It's a pig. Oink, oink, oink. It's a pig. ¿Adivinaron? Mira qué lindo. It's a pig. Es un cerdito, a pig. ¿Qué animal Hello, es este? cow. What animal is this? It's a cow. Hello. How are you today? Mire,
bien. ¿Qué le preguntaron a la vaquita? How are you today? ¿Y qué pregunta Miss Angela a todas las clases? How are you today? ¿Cómo estás? How are you today? Le han preguntado a la vaquita, how are you today? Vamos a ver qué contesta. I'm hungry. Oh, she's hungry. Tiene hambre. Are you hungry? ¿Tienes hambre? Oh, do you like tomatoes? No. ¿Qué le está ofreciendo? Tomatoes. Un tomatito. Do you like tomatoes? A ti, ¿te gusta el tomatito? Do you like tomatoes? I don't. Do you like bananas? Dijo que no le gusta. Y ahora, do you like bananas? ¿Te gusta a ti? Do you like bananas? Yes. Very good. Vamos a ver si a la vaquita le gusta. No, I don't. No le gusta. Do you like carrots? Carrots? ¿Te gustan las zanahorias? Do you like carrots? No, I don't. Do you like pie? Pie? Do you like pie? ¿Te gusta el pie? ¿El pie de manzana? ¿Pie de limón? Pie? Yes. Yes, I do. Ese sí le gusta, dijo, yes. Good. Here you are. Muy bien, chicos. Very good. Muy bien. ¿Les ha gustado la clase de hoy? Antes de terminar nuestra clase, me gustaría que recordemos los nombres de algunos animales que ya hemos estudiado en el pasado. Vamos a recordar, ¿ok? Vamos a recordar los nombres en inglés, ¿ok? Si lo sabes en español, muy bien, pero acuérdate que estamos aquí en clase de inglés aprendiendo los nombres de los animales en inglés, ¿ok? Así que este es un farm animal, este es un animal de la granja, así que este lo sabes, te acuerdas, hoy día lo hemos visto y le cayó un pie en la cara. What animal is this? It's a cow. Very good, cow. What animal is this? This is a zoo animal, un animal del zoológico, zoo animal. ¿Te acuerdas que vimos? This is a elephant, elephant. This is a pet. This is a pet. What animal is this? ¿Qué animal es este? It's a fish. Fish. Very good. Giraffe. Giraffe. Horse. This is a farm animal. Farm animal. Él vive en la granja. Farm animal. It's a horse. Lion. It's a lion. Lion. This is Mickey Mouse. Es un ratón, es Mickey Mouse. This is a monkey. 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 And this is a mouse. Y este es un ratón. Como Mickey Mouse, this is a mouse. Mouse. This is a parrot. Pig. This is a pig. This is a farm animal. Un animal que vive en la granja también. Oh, this is a rabbit. This is a rabbit. This is a sheep. Sheep. Farm animal. A sheep. This is a snake. Una serpiente. Snake. Wow. This is a tiger. Tiger. These are turtles. Turtles. Very good, everybody. Muy bien, chicos. La otra clase vamos a recordar también a los animales, ¿ok? Muy bien, no se olviden de pintar, de hacer su trabajo con ese animal. What animal is this? This is a duck. Un pato. Duck. No se olviden de hacerlo, ¿ok? So see you next time. It's time to say goodbye. See you next time. Goodbye, everybody. Adiós, chicos. Goodbye.